Halo pembaca PC Media, pada video kali ini saya akan memberikan tutorial bagaimana caranya mengganti warna mata di Photoshop CS5. Di sini saya sudah menyiapkan satu buah foto. Lalu sebelum kita mengganti warna matanya, kita bisa menseleksi matanya terlebih dahulu. Anda bisa gunakan Marquee Tool, Lasso Tool, atau Pen Tool. Di sini saya gunakan Pen Tool karena lebih rapi. Lalu kita mulai seleksi. Anda bisa zoom fotonya agar Anda mudah menseleksi. Mari kita mulai. Seleksi mata berikutnya. Kemudian jika sudah diseleksi, Anda pilih pad, kemudian klik yang ini, seperti biasa, Plot Pad as a Selection. Kemudian kita kembali ke layar, lalu pilih pada bagian ini, Fill or Adjustment, lalu pilih Hue or Saturation. Pada bagian Hue, kita bisa ganti warna matanya. Sebagai contoh, kita ganti warnanya menjadi biru. Kemudian jangan lupa klik bagian ini. Clip to Layer. Kita kembali ke layer. Lalu pada bagian ini, normal kita ganti menjadi color. Dan bisa dilihat, warna mata sudah berubah menjadi biru. Kira-kira begitulah caranya mengganti warna mata di Photoshop CS5.